Hérna ætlaði að sýna þér hvernig notar Google Jamboard. Ég heiti Ólafur Kristjánsson og þessi fræðslumóli er í boði Iðunar fræðsluseturs. Google Jamboard er tilvalið verkfæri fyrir þá sem er að halda fyrirlestra, er að tengja tölvuna við skjávarpa eða skjá, stóra skjá, og þurfa að vera með verkfæri þar sem þú ert að sýna eða nota penna eða mús og þarft að vera með svona skrifborð eða skrifblokk til þess að tekna á. Nú þú finnur Jamboard með því að fara inn á Google og ferð hérna í vöflumunstrið hérna efst upp í hægra megin, eins getur þú skrifað Jamboard í leitarvélina, ferð hérna niður og hérna ferðu Jamboard, smellir það og þá kemur inn í þetta viðmót hér. Sennilega yrði þetta tómt. Nú til að búa til nýtt Jamboard þá smellur bara plúsin hérna neðst nýri hægra megin. Þegar þú ert að vinna í þessu forriti þá rosalega gott að nota allan skjáin á tölvunni og þá ferðu bara hérna í þrjá lóðréttu punktana hér, smellir hérna zoomið og veldu þetta hér og þá færðu allan skjáin. Nú ef við skoðum þetta hérna þá ertu með verkfæri hérna vinstra megin, penna, að þú smellir á pennan og þá færðu hérna svona ýmsar tegundur á penna, bæði blýjanta penna, vatnslita penna. Hérna ertu bara með takmarkaða liti, einhverja 6 liti. Hér ertu með strokleður og þarft að stroka eitthvað inn í línurnar. Og síðan ertu bara með bendil hérna. Nú hérna ertu með að þú vilt setja inn einhvern minnismiða á skjalið, sniðu fyrir þá sem eru kannski í brainstorming fundum. Og þá getur við sett upp fullt af minnismiðum upp á töfluna. Síðan getur við sett inn ljósmynd og svo getur við teiknað. Mjög takmarkaðar hendar. Hérna ertu með hring, ferning, þríhyrning og hálfhring og svo örvar. Síðan getur við verið með texta, þannig að þú setur texta inn á skjalið og svo ertu með bendil hérna, þar sem þú getur verið að leggja áherslu á það sem þú ert að gera og þá fer bendilin svona, gerir bara bendilin strikið sem þú gerir og svo hverfur hann. Nú síðan ertu með uppi, þá ertu með bakgrunn og hér getur við valið svona línur, þú getur valið punkta, svona fína punkta og eins getur við valið bara einhverja liti, dökkbláan eða farið svart eða haft bara ekki neitt. Síðan efst uppi, að þá getur valið fleiri ramma, þannig að þá getur flett síðunum á milli. Nú hreinsa ramma, voru aðþægilegt þú eru búin að gera eitthvað og þarft að snögg hreinsan, þá bara smellur hérna hreinsa ramma. Þá verður bara hvítur aftur. Nú ætla að búa til hérna smá kynningu. Byrja því að fara og finna með mynd og fer hérna vel úr tölvunni. Fer bara hérna á skjáborðið hjá mér og vel hérna rauðhólar og open. Og hérna ég komið ljósmynd, ég get náttúrulega að dreigja þessa mynd hvert sem á skjáin og svo ef ég fer hérna í hotnið á myndinni þá get ég náttúrulega að stækka myndinni svolítið hressilega upp. Og gefum okkur upp að ég er að fara að taka mynd af persónu á þessu svæði, ára upp á rauðhólum og ég ætla svona að sína hérna hvar ég vill staðsetja viðkomandi. Og þá er ágætt að nota örvarnar, þannig að ég get farið hér og tekið ör, teiknað hérna einhverja ör hérna svona. Fer síðan í snúningsverkværið, svona, síðan ætla að hafa viðkomandi hér, síðan getur farið hérna þessar þrjár lóðréttu línur hérna og afrita, fæ aðra ör, ætla að hafa viðkomandi líka hérna og svo einu staði viðbútt, afrita og hérna. Þannig hérna er búin að gefa þetta kynna, ég ætla að vera með viðkomandi á þremur stöðum og svo þarf ég að photoshoppa aðeins. Og þá vil ég leggja áherslu á það og fer ég bara í kannski pennan hérna eða skal skrifa hérna texta, byrjum að því. Þarf að laga. Og hérna ég bara með penna og vel þennan, ætla að hafa rauðan, svona, takt eftir hvernig pennan að vera rauðir hérna. Og hérna ég með penna, ætla bara líka sína bara því að það er mjög sniðut að vera með skrifbretti í þessu. Það er að kaupa skrifbretti sem eru miklu minni þetta er svolítið stórt. Hérna get ég raunin að nota pennan, leiðu fyrir að skrifbretti, þá sjáðu hvernig pennin fer upp á skjáin hjá mér. Þannig að hérna get ég svona dregið ör, svona, og teknað örinn hérna, og það þarf að laga þetta hér. Það er hrossaskítur og það þarf að eyða honum. Og síðan get ég haldið áfram að gera einhverja fæslur hérna með pennanum. Og eins að sem ég langaði að sína, það var þetta hér. Að þegar ég er komið þetta verkfæri, að þá þegar ég er að kannski halda fyrirlesturinn með þetta uppi, að þá get ég verið að leggja áherslur á viss svæði hérna. Þannig að takt eftir hvernig pennin sýnir svæðið og svo hverfur hann bara. Mjög þægilegt. Þannig að hérna get ég verið að leggja svona vissar áherslur á það sem ég er að gera hérna.
Ég ætla að leggja þetta frá mér núna. Og bæta hérna inn einni færslu, miða. Myndataka rauðhólar og takt eftir ég get verið með annan lit á þessu líka. Svo fyrir ég vista. Svona og ef ég væri að halda svona brainstorming fund einhvers konar þá geti ég haldið áfram að setja inn minnismiða því að minnismiði sem ég var að búa til hann kominn hérna en sé ég geti búið til fleiri. En ég get ekki smelt hérna hætta við og þá ég rauninni bara kominn með miðan hérna upp. Ég get sett hann hvar sem ég get eins og sér þá get ég líka farið og stækkað hann og rauninni haft hann hvar sem á skjánum. Og ef ég ætla að snúa honum eitthvað þá get ég gert það hér. Nú svo þegar þú ert búin að halda einhvern fyrirlestur, búin að búa til þessa flottu töflu, að þá geturðu hérna farið efst upp hægra megin og deildinni. Smellir að deila og getur búið til tengil og gert það sem þið sýnist með deilinguna. Og til að gera tengilinn smellir hérna afrita tengil. Nú ef þú hafa þetta aðeins takmarkara þá geturðu sett í raunni hópinn eða fólki sem þú vilt senda á. Það bara smellir hér og velur þá sem þú ætlar að senda á. Þetta mjög sniðugt og virkilega einfalt verkfæri.